Tveir þingmenn Miðflokksins eru á leið í leyfi frá þingstörfum og tveir þingmenn Flokks fólksins hafa verið reknir úr flokknum vegna ummæla þeirra á bar í miðborginni. Stofnandi fjárfestingafélagsins sem á í viðræðum við WOW er hefur verið kallaður faðir lággjaldalíkansins. Forstjóri WOW segir að fjárfesting félagsins sé umtalsverð og geti skipt sköpum fyrir framtíð WOW. Spenna í alþjóðasamskiptum setur mark sitt á fund G20 ríkjanna í Argentínu sem var settur í dag. Dregið gæti til tíðinda í viðskiptastríði Bandaríkjanna og Kína. Forsætisráðherra Danmerkur er á því 2 daga heimsókn á Íslandi. Hann kveðst ánægður með gott samband milli ríkjanna þau standi frammi fyrir sömu alþjóðlegu áskorununum. Á morgun verður opnuð í Perlunni fyrsta stóra sýning náttúruminjasafns Íslands, Vatnið í náttúru Íslands. Tilefnið er 100 ára afmæli fullveldisins. Komið sæl. Gunnar Bragi Sveinsson og Bergþór Ólafsson þingmenn Miðflokksins fara í leyfi frá þingstörfum vegna Klausturmálsins. Karl Gauti Hjaltason og Ólafur Ísleifsson hafa verið reknir úr flokki fólksins. Ummæli 6 þingmanna sem náðust á upptöku ræða svívirðilega samstarfsfólk sitt á þingi og fleiri á bar við Alþingishúsið í síðustu viku hafa dregið dilk á eftir sér. Í dag hittist stjórn Flokks fólksins á fundi og þar var ákveðið að reka Karl Gauta Hjaltason og Ólaf Ísleifsson úr flokknum, þótt ekki sé hægt að reka þá af þingi. Það náttúrulega bara dapurt ef menn reyna réttlæta það að sitja klukkustundu saman og hlusta á annað eins óþverra eins og við erum búin að vera að fá hér í beint í æð frá fjölmiðlum eftir að samkvæmt þessum upptökum að sitja undir þessu og ýmis bara skella upp úr eða segja ekki neitt það, nei, fyrir utan það að það sem þeir eru að gera þarna með stjórn Miðflokksins algjörlega án þess að við höfum nokkra hugmynd um það að þeir séu með þeim þarna talandi illa formann og lýsa í rauninni þú veist, þetta er í rauninni, þetta er ekki hægt. Var þetta erfiður fundur? Já, ég meina, maður náttúrulega harmi slegin faktist og það hefur gengið vel hjá okkur og við höfum verið að vinna góðu málum og þannig að auðvitað erum við öll sorgmætt en þetta var ákvörðun sem varð að taka. Inga gefur ekkert fyrir orð þingmannanna tveggja frá því fyrir í dag að ólöglega hafi verið boðað til fundarins. Í samþykktum flokksins sé ákvæði það að svona megi bregðast við krísuástandi. Miðflokksmenn hafa ekki gefið fréttastofunni kost á viðtali. Á 7. tímanum sendi formaðurinn Sigmundur Davíð Gunnlaugsson bréf til flokksmanna. Þar segir að Gunnar Bragi Sveinsson og Bergþór Ólafsson ætli í leyfi frá þingstörfum. Ekki fjallað hvað hin tvö ætlast fyrir, Sigmundur sjálfur og Anna Kolbrún Árnadóttir sem í gær sagðist vera að íhuga stöðu sína. Í bréfinu segir Sigmundur að þingmenn flokksins iðrist og hann voni að flokksmenn geti fyrirgefið þeim. Hann segist skammast sín fyrir að hafa ekki stöðvað samsætið fyrr, það hefði verið hans hlutverk sem flokksformanns. Aftur á móti hafa hann ótal sinnum verið viðstattur sambærilegar umræður með fulltrúum ólíkra flokka. Nú stígi fram fólk upp fullt af vandlætingu, fólk sem hafi sagt ógeðfellda hluti og grófustu brandara sem hann hafi heyrt. Slíkt sé einstök hræstni. Já, það hefur svona gengið erfilega ná í miðflokksmenn í allan dag. Við höfum verið að keyra allan bæinn að reyna að hafa upp á þeim. Nú, sérstaklega eftir fundin var algjörlega ómögulegt að ná í þá, en núna réttur fréttir sendi Bergþór Ólafsson frá sér yfirlýsingu. Þar segir hann að hann sé að sjálfsögðu einn af þessum sem hafi verið þarna á Klaustri og hann hafi haft meiðandi ummæli einstaklinga sem hefðu ekkert setið sakað unnið slíkt á auðvitað ekki að gera og hann hafi ákveðið að taka sér leyfi frá þingstörfum. Ég talaði við Ólaf núna rétt fyrir fréttir og hann sagði mér að það leyfi væri ótímabundið. Nú þegar hann segir að þegar maður finnur sig í þeirri stöðu að þekkja ekki þann mann sem hljómar á upptökum þá þurfi að líti speil og taka sjálfan sig til gagnrýninnar skoðunar og hann ítrekar afsökunarbeiðni sína. Nú, það var að sjálfsögðu ýmislegt annað að gerast í dag. Flokkur fólksins rak Karl Gauta og Ólaf Ísleifsson úr flokknum og það verður nú að teljast ansi stór tíðindi. Núna rétt fyrir 7 náði ég í Karl Gauta sem að veitti mér símaviðtal og við skulum heyra aðeins svona hans helstu viðbrögð. Ég bara afskaplega slegin við því og hérna finnst það mjög fljótt ráðið þessi ákvörðun þeirra. Kemur þetta þér á óvart? Ekki kannski miðað við þar yfirlýsingar sem voru gefnar í gærkvöldi en ég held að þetta sé mjög sráði og þarna verið að náttúrulega kljúfa þingflokkin sem er náttúrulega kemur engundi góða
og veikir þetta stöðun á þinginu. Já. Myndt þú halda áfram á þingi? Já. Já, ég svona ytti deginum eins og ég sagði áðan bæðar en að hafa upp á þingmönnum og svo ytti deginum á nefndarsviði alþingis. Þar var að sjálfsög andrúmsloftið ansi sérstakt. Það var svo helsta spennan í kringum umhverfis- og samgöngunefnd en á þeim fundi og í nefndinni eru svona þar þó nokkrir aðilar sem eru hlutaðeigandi í þessu máli. Nú þeir Karl Gauti Hjaltason og Bergþór Ólason sem formaður nefndanna sátu hvoru í fundin vegna þess að Íris Róbertsdóttir bæjarstjóri Vestmannaeyja var mætt á fundin en þeir höfðu svona óviðeigandi ummæli hana í þessum upptökum sem náðust. Nú, það má alveg segja það að þetta mál hefur svona þróast mjög hratt á mjög stuttum tíma en þangað til að frekari fregnega að fá þá ætli ég að kveða hérna af alþingi. Eiríkur Bergmann, það mikið búið að ganga á þessa tvo sólarhringa sem þetta mál búið að vera í hápunkti. Hvernig blasir þetta við því núna? Staða? Ég, þetta þetta graf alvarlegt mál. Og stórtíðindi sem hafa orðið, mm-hmm. Það sem sagt tveir þingmenn reknir úr stjórnmálaflokknum og væntanlega úr þingflokknum þar leiðandi líka. Mm-hmm. Mér ekki nú varla í minni önnur eins upp á koma það sem helmingur þingflokksins er rekin í heilu lagi og það ekkert smáræði. Mm-hmm. Nú, það búið að segja frá því að þingmenn Miðflokksins Gunnar Bragi og Bergþór Ólason eru komnir í leyfi. Hvað þýðir það? Já, við vitum bara ekki alveg hvað það þýðir. Nei. Það hefur ekkit verið gefið út af það hversu langt þetta leyfi eigi að vera. Mm-hmm. Hvort að þetta sé eitthvað hefbundið orlof eða miklu lengra leyfi hefur við ekki heyrt um. Það eru þess að er nokkur fordæmi fyrir slíku. Mm-hmm. Eftir hrun fóru nokkur þingmenn í svona leyfi meðan var verið að rannsaka þeirra mál sem tengdust bankahruninu. Og komu svo tilbaka og Sigmundur Davíð fór sjálfur mm-hmm. í leyfi frá þingstörfum eftir vintrisneikslið þegar ja. Hann röklaðist frá sem fórsætist ráð þeirra. Sumir hafa átt endurkomi auðið, til dæmis Þorgerður Katrín sem að fór í svona leyfi og kom síðan seinna inn í stjórnmálin aftur. Aðrir sem hafa farið í leyfi hafa ekki átt endurkomi, svo til dæmis Björgvin G. Sigurðsson. En til dæmis þessir tveir þingmenn, eiga þeir afturkvæmt? Já, svo virðist vera að af ummælum forustu flokksins að þá virðist þetta vera einhvers konar samkomulag svona til þess að lægja öldurnar. Það eru þetta eftirtektavert að það eru bara tveir af þeim fjórum þingmönnum flokksins sem að voru við þetta borð sem að hafa ætla að fara í slíkt leyfi, mm-hmm. hvorki formaðurinn, nýja fjórði þingmaðurinn, konan í hópnum, hafa gefið beitt slíkt út. Ja. Það eru oft fyrir að maður sjá í kannski ekki alveg eðlismunin. Við sögðum frá hérna áðan þessari yfirlýsingu sem kom frá Sigmundi Davíð núna setni partinn. Hvernig myndurðu hans stöðu í ljósi þessara atburðarásar eins og þessara sögulegu tíðinda sem á orðið í dag? Sko, munurinn á þessum tveimur flokkum auðvitað sá að í öðru tilvikin eru bara tveir þingmenn sem að tala illa formann sinn eigin flokks. Mm-hmm. Í hinu tilviki það gjörvöll forystusveit flokksins og Sigmundi Davíð auðvitað leiðtoginn í mm-hmm. þeim hópi, þannig að ég held að staða hans sé ekkit endilega svo slæm innan eigin flokks en staða hans og þingir auðvitað orðin verulega þröng og mjög ólíklegt að aðrir þingflokkar muni vilja starfa með miðflokknum já eins og málin standa núna. Takk fyrir þetta Eiríkur Bergmann að koma hingað til okkur í myndverið. Nú, við erum svo sem ekki alveg búin að segja að skilja við þetta mál, en það rangt að sjálfstæðisflokkurinn standi í skuld við Gunnar Braga Sveinsson, fyrirverandi utanríkisráðherra vegna skipunar Geirs á Horti í embætti sendiherra. Þetta segir formaður sjálfstæðisflokksins. Hann segir ummæli þingmanna á Klausturbar hafa skaðað þingið. Hver viðbrögð þín við því sem fór fram þarna á Klausturbar? Já, mér finnst þetta bara algjörlega óboðlegt, hann er kannski í einu orði. Þetta var það þannig. Þetta er náttúrulega bæði sorglegt og dapurlegt. Og óverjulegt, svo umræða sem það fyrir fram. Finnst þér að þetta hafa einhverjar afleiðingar fyrir þessa þingmenn? Það fari ekki vel á því að þingmenn séu með stórar yfirlýsingar það hvaða afleiðingar hlutir eigi að hafa fyrir aðra þingmenn. Þannig að það er mjög bara fyrir viðkomandi að leggja mat á. Ég tel nú reyndar að þetta hefur nú þegar haft verulegar afleiðingar fyrir viðkomandi þingmenn. Og það verður auðvitað hverfi þingmaður að gera það upp í sig, hvernig hann axlar þá ábyrgð. Finnst þér að þetta segja sér? Það verður hver einn að gera það. Ég ætla ekki setjast í það dómarasæti. Hefur þetta skaðað alþingi? Já, þetta hefur þetta
sett ljótan blett á þingstörfin núna í þessari viku en það skiptir mjög miklu hvernig menn taka á málinu hvað varðar framhaldið. Hvernig verður svona samstarfi við þessa þingmenn á þinginu heldurðu á næstu dögum og vikum? Það hlýtur að vera óhjákvæmilega erfitt í mörgum tilvikum. Í upptökunum gefur Gunnar Bragi Sveinsson í skína hann eigin greiða hjá sjálfstæðismönnum fyrir að skipa Geir H. Haarde sendiherra árið 2014. Bjarni segist vissulega hafa mælt með Geir í stöðuna. Hins vegar kannast ég alls ekki við að sjálfstæðarflokkurinn sé í einhverri skuld við Gunnar Braga eða einhvern annan vegna þess máls og það bara einfaldlega ekki þannig, það rangt. Hvað finnst þér hann haldi slíku fram? Nei, ég heyri ekki annað en að hann hafi dregið það tilbaka, þannig að þá þá fallið sjálft sig. Hefur hann beðið þig afsökunar á þessum ummælum? Já, hann hefur gert það í skeyti. Ummæli þingmannanna á Barnum Klaustri hafa einnig vakið sterk viðbrögð kjósenda. Fréttastofa ræddi við fólk á förnum vegi í dag og voru allir á sama máli. Hvað finnst þér ummæli þingmannanna 6? Bara ömurleg. Mér finnst þeir bara til skammar. Mér verður bara flökurt þegar ég hugsa þau. Ef einhver myndi segja þetta mig, ég bara... Þetta rosalega særandi. Ég finnst þetta alveg forkastanlegt. Þetta kemur ekkert sérstaklega óvart því miður. Bara óafsakanleg. Mér finnst þetta bara alveg hræðilegt og hvað mikið tuðað á þessu, það bara finnst mér líka agalegt. Við konur höfum oft þurft að heyra svona frá karlmönnum og frétta því hjá stallsystrum okkar. Og það mjög sorglegt. Hvernig meturðu stöðu þessara þingmanna? Þeir reisa af sér. Það ekkert meira það að segja. Mér finnst þér alveg rúnur öllu trausti, algjörlega. Mér finnst bara réttast að hjá þeim bara að taka ábyrgð á mistökunum sínum og segja af sér. Ef að heiður flokksins þeirra skiptir einhverju máli og flokkurinn sjálfur, það finnst mér að eiga að segja af sér. Ef þetta væri einhver annar vinnustöður, þá væri þeir farnir hinna starfsmannana vegna, en að því þetta alþingi, þá gengur það ekki alveg þannig uppvist. Ég myndi segja af mér, væri í sérstöðu. Ég get ekki feysað alþjóð eftir svona ummæli, ekki sérs. Mér finnst í fyrsta lagi að beðast afsökunar og síðan mega bara að segja af sér mín vegna, sko. Þingmenn Miðflokksins heyrast á Klausturs upptökunum, stæra sig af því að hafa útvegað fólki í störf í krafti pólitískrar stöðu sinnar og kvarta undan svikum þess. Á upptökunum af barnum má heyra Sigmund Davíð Gunnlaugsson lýsa því sem hann telur vera svik fyrirverandi samherja sinna í stjórnmálum. Það sem var komið mest á óvart þegar kastana kom var að þeir sem að svikum hann voru nánast undan tekningalaust það fólk sem hafi verið mest fyrir sér barn. Þeir sem voru alltaf að hinta að fáum frá flokk. Þeim eins og aftan er ekki. Þegar hann var Þarna vísar Sigmundur til Stefáns Vagns Stefánssonar, yfir lögregluþjóns og sveitarstjórnarmanns Framsóknarflokksins í Skagafirði. Gerðum allt fyrir hann. Þangað til að reyningja lögreglu fulltrúin sem rekin bara nokkur mánuðum Stefán Vagn segist í samtali við fréttastofu ekki skilja hvað þeir Sigmundur og Gunnar Bragi Sveinsson séu að tala þarna. Þeir hafi ekkert komið að ráningu hans eða framgangi innan lögreglunar og ummælin dæmi sig sjálf. Í framhaldinu heyrist Gunnar Bragi ræða það sem honum þykir vera vanþakklæti annarra fyrrverandi samflokksmanna. Allt fólki sem fékk mest út af því að við vorum þá sagt að Áskar Einar, Stefán Stefánsson, Sjöringi, Silja Dögg og fleiri, allt fólki sem fékk mest út. Meira. Og þá að öðru. Eignastýringasjóðurinn Indigo Partners sem VÁ er á nú í viðræðum við hefur fjárfest í lággjaldaflugfélögum allan heim. Stjórnandi hans hefur verið kallaður faðir lággjalda líkansins. Hagfræðingur segir ákveðinu óvissu hafi verið eitt í bili. Fjárfestingasjóðurinn var stofnaður árið 2002 og með höfuðstöðvar í Bandaríkjunum. Hann á bandaríska flugfélagið Frontier Airlines og hefur að auki fjárfest í bandaríska félaginu Spirit, mexikóska flugfélaginu Volaris, tíleska Jetsmart, singapúrska félaginu Tiger Air og hinu ungverska Wizz Air.
Á VF Forbes segir að flest félagana sem Indigo Partners hefur fjárfest í hafi blómstrað síðan, ekki síst Viss. Viss flýgur frá Keflavík til nýju borga, einkum í austur Evrópu. Starfsemi Viss í heild að mestu bundin við Evrópu, það flýgur ólíkt vá ekki til Bandaríkjana og því spurning hvort forsvarsmenn Indigo sjáu þar tækifæri í samstarfi félagana. Indigo Partners fjárfestir í svo kölluðum ofur lággjalda flugfélögum sem bjóða mjög ódýr fargjöld og rukka fyrir nær alla þjónustu. Á síðasta ári keypti sjóðurinn 430 Airbus-vélar á 6.000 miljardar króna. Airbus hefur aldrei selt fleiri vélar í einu. Stofnandi sjóðsins William Frank hefur verið kallaður faðir lággjalda líkansins. Hann 81 árs og kominn í flugbransann í byrjun 10. áratugarins til að bjarga nær gjaldþrota félagi. Í umfjöllun Los Angeles Times kemur fram að hann hafi gert gott betur, breytt því hvernig flugfélög eru rekin vestanhafs. Þau félög sem ekki buðu ofurlá fargjöld hafi þurft að endurskoða reksturinn. Sveinn Þórarinsson, sérfræðingur hjá hagfræðideild Landsbankans, segir að af markaðinum að dæma virðist hluta óvissunar hafi verið eitt í bili, þó verð á bréfum í Icelandair hafi fallið. Sveinn segir að þetta sé ekki fjárfestir sem sé að stíga sín fyrstu skref í flugbransanum. Það sé engum í hag fari vá á hliðina og því frábært ef af samningum verður. Samkvæmt vá mun Skúli Mogensen áfram stýra félaginu verði sami, en margt þó enn óljóst. Skúli Mogensen, forstjóri vá, segir að félagið verði áfram íslenskt þótt Indigo fjárfesti því. Hann segir Indigo passa betur við vá en Icelandair hefði gert. Hversu stór þessi fjárfesting Indigo í vá? Hún umtalsverð en... Það ekki tímabært að segja nákvæmlega upp að svo stöddu. Er þetta minnihluti eða meirihluti? Það mun komið ljós. Hversu miklu máli skiptir þessi fjárfesting fyrir framtíð á? Já, ég held að ef af þessu verður sem stemt að, sem allra fyrst, þá eru þetta gríðarlega mikilvægt fyrir félagið og okkar starfsfólk og framtíð flugfélagsins. Skúli segir að samningurinn við Indigo sé háður ákveðnum skilyrðum og fyrirvörum sem nú sé verið að fara yfir. Sú vinna sé unnin mjög hratt. Í gær var greint frá því að Icelandair hefði hætt við kaupin á WOW Air, þar sem ólíklegt var talið að fyrirvarar í kaupsamningi yrðu uppfylltir. En hvað öðruvísi við Indigo? Ég myndi segja að stóri munnunni að þarna ertu með aðila sem er náttúrulega sérfræðingar í lággjalda flugrekstri. Þeir þekki okkur mjög vel og þekki okkar viðskiptamódel og okkar hugmyndafræði. Þannig að því leitinu til passu við mjög vel við þeirra hinn flugfélagin sem þau reka eða eiga í. Passi betur en við til dæmis Icelandair. Já. Skúli segist ekki geta tjáð sig efnislegum samningin við Indigo að neinu leiti. Hann segir að starfsfólk félagsins hafi fagnað þessum tíðindum og að þá óttist ekki launalækkanir eða uppsagnir. 15 manns var sagt upp í dag sem Skúli segir að sé árstíðarbundið og víst sé frekari uppsagnir. Skúli segist áfram verða stór hluthafi í félaginu, en verður hann áfram forstjóri. Já, það eins og segi, ég búinn að vera hérna núna í 7 ár og ég vona að ég verði hérna í önnur 7 ár eða 70 ár. En nákvæmlega í hvaða hlutverki þá bara eftir að koma ljós og þetta segi nú bara frá sjálfum mér komið. En svona heilt yfir heldur að vá er vá fyrir vind, er vá hólpið? Já, eins og ég segi, ég held að þetta sé mjög jákvætt skref í rétt átt fyrir vá og okkar fólk og náttúrulega farþeg okkar. Leiðtogafundur G20 var settur í Argentínu í dag. Fundurinn sjálfur ekki endilega það sem vekur mesta athygli. Áhugin beinist helst að samskiptum leiðtogana. Leiðtogar Bandaríkjanna, Kanada og Mexíkó notuðu tímann vel í dag og skrifuðu undir nýjan fríverslunarsamning. All of our countries will benefit greatly. It is probably the largest trade deal ever made also. And Donald, it's all the more reason why we need to keep working. To remove the tariffs on steel and aluminum between our countries. Þá gæti dregið til tíðinda í viðskiptastríði Bandaríkjanna og Kína. Donald Trump og Xi Jinping ætla að snæða saman kvöldverð. Trump sagðist fyrir kvöld bjartsýnn á að fundurinn yrði árangursríkur. Athygli allra beinist að því hvaða leiðtogar eigi samskipti við Mohammed bin Salman, krónprins Saudi Arabíu. Emmanuel Macron Frakklandsforseti og Theresa May ætla bæði að funda með honum. Well, I am intending to speak to the Crown Prince of Saudi Arabia, but it's the relationship we have with Saudi Arabia that enables me to sit down with him and be robust on our views on two issues. May á við morðið á blaðamanninum Jamal Khashoggi og þáttöku Saudi Arabia í stríðinu í Jemen. Vel fór á með prinsinum og Rússlandsforseta sem spjótin hafa einni beinstað vegna hernaðaraðgerða í Úkraínu. Escalation in the Sea of Azov
It's a cause of grave concern to us. And of course Russia's use of force against Ukrainian ships is totally unacceptable. Europe, this is what I would like to underline, that Europe is united in its support to Ukraine's sovereignty and territorial integrity. And this is why I am sure that the EU will roll over the sanctions against Russia in December. Brexit og Trump reyna á bæði Ísland og Danmörku, þetta segir Lars Løkke Rasmussen, forsætisráðherra Danmörku sem kom til Íslands í dag. Lars Løkke kom til landsins í dag í tveggja daga heimsókn í tengslum við 100 ára fullveldishátíð Íslands. Fyrsti viðkomustaður danska forsætisráðherrans var ráðherrabústaðurinn við Tjarnagötu. Þar átti hann fund með Katrínu Jakobsdóttur. Við ræddum auðvitað fyrst tvíhliða samskipti Íslands og Danmörkur sem eru auðvitað mjög mikil. Margir Íslendingar sem bæði læra að vinna í Danmörku og sífellt fleiri Danir sem koma til dæmis hingað til náms sem ég þótti nú ánægjulegt að fá að heyra. Men så har vi også talt Brexit, som jo er en udfordring både for Island og Danmark, hvis ikke Theresa May kommer igennem med en ordentlig aftale. Vi har talt det transatlantiske samarbejde med præsident Trump, som også udfordrer os en lille smule, så det er den type spørgsmål, vi har talt om. Jeg skal være sammen med Katrin hele dagen i dag og også i morgen, så vi har jo ikke færdiggjort vores samtaler, men det var jo en god mulighed for at ønske tillykke med etårsfødselsdagen med regeringen. Han ville ikke lægge mat og støderne i islandskum styrtmålum disse dagene. Ja, jeg har kun været her et par timer, så det har jeg ikke rigtig haft mulighed for at sætte mig ind i endnu. Fyrsta stóra sýning Náttúruminjasafns Íslands verður opnuð í Perlunni á morgun. Sýningin Vatnið í náttúru Íslands hefur verið í undirbúningi allt þetta ár. Nú verður að leggja lokahönd á sýninguna og þar Ólöf Ragnarsdóttir fréttamaður. Já, rétt í þessu þá held ég að þið séu bara að klára síðustu smáatriðin áður en sýningin verður opnuð á morgun. Hilmar, er þetta stór dagur? Já, þetta er mjög stór dagur fyrir Náttúruminjasafnið og þjóðina alla. Þetta fyrsta stóra sýningin sem höfuðsafn þjóðarinnar í náttúrufræðum opnar á eigin vegum síðan safnið var sett á laggirnar árið 2007. Þannig að þetta mjög merkur áfangi. Ég vatn í náttúru Íslands eitt sýningin, ég aldeilis búin að sjá meira hér í dag en bara vatn, geturðu útskýrt þetta aðeins fyrir okkur? Já, við erum að fjalla afmarkan þátt í náttúru landsins en er samt mjög víðfeðmur. Við fjöllum vatn á mjög fjölbreyttan hátt. Við tökum fyrir hinar ólíku birtingar myndir vass, lindavatnið, jökulvatnið, dragavatnið, jarðhitavatnið, vatnið í skýjunum. Við tökum fyrir landmótuna þátt vatns, bæði frosið og í straumvötnum. Við gerum lífríkinu í vatninu mjög góð skil. Við segjum frá vatni sem miðli þar sem líf þróast og verður til. Við höfum einstaka sögur að segja frá því hér frá landi. Tegundir sem hvergi finnast annars staðar á orði til hér. Við gerum hinum fjölbreyttu vistgerðum í votlendi, straumvatni, stöðuvötnum og alls konar mýrlendi. Mjög skemmtileg skil með margmiðlunartækni, vinnum með leiðandi fyrirtækjum á því sviði, Gagarin og Arton kom frá Berlín. Við miðlum efni sérstaklega til skólakrakka og verðum með tvo safnkennara hérna sem sinna þessum hópum sérstaklega auk þess sem miðlunin á ensku, auk íslensku, þannig að erlendir gestir njóta þess líka. Takk kærlega fyrir þetta. Við kveðjum hérna úr þessari ævintýra veröld í Perlunni. Takk fyrir þetta Ólöf Ragnarsdóttir og við ætlum að snúa okkur að veðri. Það áframhaldandi norðaustanátt í kortunum, stinningskald eða allhvasst með snjókomu eða éljagangi landi norðanvert. En hægari vindur og úrkomu lítið sunnanlands lægir annað kvöld og kólnar í veðri. En það Sigurður Jónsson sem fer yfir þetta allt saman hér strax að loknum íþróttum. Og viltu að sjá núna hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni. EM kvenna í handbolta hófst í Frakklandi í gærkvöldi. Heimakonur mistugu sig í fyrsta leik. Seinni úrslitaleikur Suður-Ameríkukeppninnar í fótbolta, Copa Libertadores, verður leikinn í Madrid, 6000 km frá upphaflegum leikstað í Argentínu. Og Chelsea siglir enn ósigrað í Evrópudeildinni í fótbolta. Og þá eru helstu fréttir kvöldsins. Tveir þingmenn Miðflokksins eru á leið í leyfi frá þingstörum og tveir þingmenn Flokks Fólksins hafa verið reknir úr flokknum vegna ummæla þeirra á bar í miðborginni. Stofnandi fjárfestingafélagsins sem má í viðræðum við Vá er hefur verið kallaður faðir lággjalda líkansins forstjóri Vá segir að fjárfesting félagsins sé umtalsvert og geti skipt sköpum fyrir framtíð Vá. Spenna í alþjóðasamskiptum setur mark sitt á fund G20 ríkjanna í Argentínu sem var settur í dag dregið gæti til tíðinda í viðskiptastríði Bandaríkjanna og Kína.
Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Við ætlum að segja þetta gott í bili. Vonum að þið hafið það sem best helgina. Verið sæl.